Ta kuminsá pidi esnan ku tin un internet disponibel pa bai riba e website Vehicle Identification Nummer. Bo dal solamente Vehicle Identification Nummer, bo ta haña bo ku e página. Numa bo tin ku dal e marka di outo ku bo tin. I prinsipalmente mi ke pa e hopinan ku tin tur e markanan di outo kumprá na Garage Cordia, mi ke pa bosan paga bon tinu. I si bosan subi e site aki, bosan mes lo bai wak ta kiko Jacqueline ta tras di dje, no awor pa e so, pa tur hende ku a kumpra un outo na Garage Cordia i tambe bon posibilidat ku por a kumpra na otro agensia di outo tambe, pasobra mi a komprendé ku esei tambe tin. Sí, anto mi meta tambe ku mi ke ta dilanti di Telecuraçao tambe awe, pasobra mi sa ku e masa tin hopi bus, chauffeur busnan ku ta pidi ku ku bo ta mira ku nan outo, mi a parando kuater kaba, mi ta puntra nan di garage kòrde pasobra nan trùk ta, nan ta bisa mi sí. I mi ta pidi bosnan pa uni ku mi. Uni ku mi pasobra nos tin bai reuni ku tur hendenan ku tin un outo asin'aki pa di manera ku nos por uni pa nos bai e masa uní kontra e hendenan di Garage Cordia aki. Kiko señora ke hasi? Bai ku un kaso dilanti? Ainda no. Pasobra esei tur hende ta puntra mi, Señora, bo ta maka, bo tin bai korte, pero mi por, awor ke si mi bai splika dikon mi por yega korte ainda, ta tuma muchu tempu.